insanlara daha mutlu bir gelecek elde edebilmek için mutlaka hayvanların korunması gerekiyor. Hatta şöyle bir şey var, dünya şunu kabul ediyor. Hayvanları korumak, geleceğinizi korumak anlamına geliyor. Zaten bu seneki günün teması da bu. Hayvanların ortadan kaldırılması buna bağlantılı olarak geleceğinizin de sıkıntılı bir gelecek yaşamanıza sebebiyet veriyor. Bu yıllarda özellikle yaban hayatının korunması hem doğadaki dengeyi sağlanması açısından